Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dewi Anggreni. Di sini saya akan melakukan simulasi operasional amplifier inverting dan non-inverting menggunakan LTSpace. Yang pertama yaitu kita mulai inverting. Kita bisa memilih komponennya. Kita pilih op amp, kita pilih yang M2. Setelah itu kita letakkan. Setelah itu kita bisa memilih komponen yang lainnya, yaitu sumber tegangan atau voltage. Di sini kita menggunakan 3 voltage. Kita bisa atur-atur. Bisa kita voltage di sini kita 15 ya, untuk voltage PCC dan PEE nya 15. Kemudian untuk yang V-in nya kita advance, kita pilih sin, kemudian DC offsetnya 0, kemudian amplitudenya 1. Setelah itu frekuensinya itu 1 kHz. Setelah itu kita bisa atur dulu, tambahkan resistor. Di sini menggunakan 2 resistor. Dengan R1 itu adalah RI, dan maksud saya R2 di sini adalah RI, dan R1 di sini adalah F, dan F2 nya itu adalah RI. Setelah itu kita bisa untuk R1 nya itu kita menggunakan 10 kilo, dan untuk RI nya kita menggunakan 1 kilo, jadi perbandingannya itu 10:1. Setelah itu kita bisa menggabungkan dengan wire ya. Jadi resistor di sini sebagai penguat inverting ya. Kita bisa kita bisa sambungkan dengan wire semua komponen. Setelah itu kita bisa menambahkan ground di P-in, kemudian di VCC atau PEE juga tambahkan ground, dan di positif dari si open nya. kita
disambungkan kembali dengan wire ya. Setelah semuanya tersambung, kita boleh cek satu persatu dulu setiap komponennya atau dirapihkan terlebih dahulu. Setelah itu kita bisa simpan. Oh iya, sebelumnya untuk kita bisa menyimpan terlebih dahulu di folder yang sama, yaitu dengan LM4741 yang telah kita download sebelumnya. Ada downloadnya itu di Google, di website. Kita bisa download LM741. Setelah kita ekstrak, kita satukan filenya di situ dengan rangkaian ini. Setelah itu kita klik pojok kanan, yaitu ada dot, kita tulis titik include sama nama dari LM741 tadi. Kemudian oke. Sebelumnya bisa dilihat dulu ya, dicek dulu, kita bisa buka ke filenya. Setelah itu kita mengganti op-m menjadi kita lihat dulu si LM-nya itu di yang telah kita download, lihat di filenya, pilih, kemudian kita buka open with notepad. Itu akan terlihat namanya dari si LM itu. Namanya di sini itu adalah, kita bisa lihat, LM741/NS. Kita bisa copy, kita gantikan op-m2 tadi dengan tuh namanya. Ya, kita tinggal klik sini, copy, kemudian oke. Setelah itu kita tambahkan layout. Setelah ditambahkan layout, telah jadilah rangkaian yang akan kita running. Kita cek satu dulu dari semua rangkaiannya, kemudian kita lihat. Di sini kita pakai 100 milisecond atau ya milisecond. Kita tinjau untuk pin-nya, kan filenya itu dapat terlihat. Klik, kita boleh perbesar untuk memperjelas. Dapat dilihat bahwa nilai dari in di sini yaitu dengan puncak 1 dan lembah 1. Puncak 1 dan lembah 1 dapat dilihat ya, dengan periode 1 milisecond karena menggunakan frekuensi 1 kHz. Setelah itu kita bisa tinjau di bagian layout.
kita bisa tinjau di bagian outputnya, maka akan terlihat yang biru ini adalah dari Vout-nya. Sini yaitu dengan lembah 10, min 10 dan puncak 10. Perbandingannya itu berarti 10 banding 1 ya, seperti yang telah tadi. Kemudian kita bisa meninjau, kita bisa melihat perbedaannya ya. Kita bisa bagi dua layarnya dengan kita bisa dilihat. Ini kita bagi dua grafiknya, jadi bisa kita lihat perbandingannya. Kemudian bisa dilihat untuk perbandingannya, yang mana untuk Vout itu sama yang Vin beda ya. Jadi perbedaan fasenya itu 180 derajat. Yang mana untuk Vout-nya itu 10 dan untuk Vin-nya itu 1. Jadi perbandingannya 1 banding 10 banding 1. Selanjutnya yaitu operasional amplifying non-amplifier non-inverting. Biasa kita untuk komponennya sama, kita bisa pilih komponennya. Pertama M, yaitu voltage sama ya. Oh iya, untuk V2 sama bisa pindahkan ya. Kita atur-atur dulu posisinya. Di sini sedikit berbeda rangkaiannya karena di sini non, jadi ada perbedaan ya dari bentuk ataupun posisi dari rangkaiannya sendiri. Setelah semuanya kita bisa dengan wire ya, kita bisa sambungkan kembali dengan wire. Setelah itu kita sambungkan satu-satu ya. Sambungkannya seperti yang tadi, seperti R itu ke min dan untuk si V ini itu ke positif. Kalau tadi kan si V ini tuh yang sebelumnya itu ke negatif ya, ini ke positif. Kita sambungkan satu persatu supaya menjadi rangkaian yang lengkap. Di sini juga nanti sama menggunakan LM741 yang telah di-download. Caranya pun sama, download. Kita pokoknya kita rangkai dulu ini rangkaiannya. Setelah itu kita tak bisa tambahkan ground ya di R1 di resistornya.
ini ada kesalahan, saya hapus dulu. Kita bisa beratur lagi. Ada salah, kita bisa mengklik tanda. Jadi groundnya di sini kita pakai 3 juga ya, 3 ground. Oh ini ada susah. Coba ya, kita coba. Kita coba untuk menyambungkan wire ke groundnya. Kita bisa pindahkan dengan di move. Terus kita sambungkan ya. Setelah semuanya terangkai, kita bisa memasukkan nilainya, yaitu yang mana V1 di sini sama 15, sama juga 15 untuk in-nya di sini tuh kita biasa adakan, kita pilih sin, kemudian 0, 1 dan 1 kilo aja. Itu kita bisa pakai. Itu kita bisa resistornya. Di sini resistornya kita untuk R2-nya yaitu atau kalau di sini kita pakai 1. Untuk RF-nya di sini kita pakai 1 kilo, dan untuk RI-nya kita pakai kita pakai 9 kilo dan 1 kilo. Setelah itu kita bisa, setelah semua kita cek, semua, kita bisa mengklik kembali pojok kanan itu, include sama namanya lm741.mod. Oke, kita bisa simpan di mana saja. Setelah itu kita bisa tambahkan Vout-nya. Kita coba Vout. Kita periksa kembali. Setelah itu kita untuk melihat nama dari LM741 atau op-omp-nya, kita mengganti op-omp-nya, kita bisa kembali menceknya itu di Workspace, kemudian open with notepad. Di situ akan ada namanya. Kita bisa biasa terus untuk melihat namanya.
namanya itu LM jumpa 1 slash NS. Kita bisa ganti namanya dengan mengganti namanya dengan yang tadi. Oke. Setelah itu kita bisa menyimpan rangkaian ini sama satu dokumen dengan yang sebelumnya. Kita kasih nama non-inverting. Setelah itu setelah disimpan, kemudian kita semuanya kita bisa running ya. Sini pilihnya 10 milisekund untuk memperbesar, lebih memperjelas. Kita bisa tinjau langsung pinnya sama ya, pinnya itu satu dan min 1 untuk puncak 1 dan tambahnya itu min 1. Setelah itu kita bisa melihat ya sama gitu pin apa. Setelah itu kita lihat tinjau yang Vout-nya. Vout-nya di sini sama juga. Vout-nya kita bisa memperbesar. Jadi yang biru itu untuk Vin dan yang hijau di sini yaitu untuk Vout-nya. Oh, di sini yang biru itu untuk Vout-nya ya, dan yang hijau di sini untuk Vin. Hijau untuk Vin. Dapatkan untuk hasil dari ini tuh sama, jadi fasenya tuh sama gitu. Jadi puncak dulu, sama-sama puncak dahulu gitu. Kan yang tadi mah bedanya 180 fase, ini mah sama. Jadi Vin-nya di sini tuh puncak dan di Vout juga puncak. Jadi didapatkan bahwa hasil perhitungan operasional amplifier inverting dan non-inverting sama dengan perhitungan yang telah kita lakukan sebelumnya. Mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan, kurang dan lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.